Аивадмӕ хӕстӕгдӕр Дзӕуджыхъӕуы радон хатт байгом равдыст «Вернисаж года». Егъау коллекци ӕппыныдзух ӕххӕстгонд цӕуы ног ӕмӕ цымыдисаг дзауматӕй. Скульптурӕ, нывкӕнынад, графикӕ ӕмӕ ӕнӕмӕнг ӕрмдӕсныйад. Иу залы уыцы иу рӕстӕг ӕвдыст цӕуынц цалдӕр здӕхты. Куыстытӕ иууылдӕр сты, ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕмтӕ. Аивадуарзджытӕн уыд нывтӕн нӕмттӕ раттыны фадат дӕр, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Ацы куыстыты хсӕн дыууӕ иухуызоны ссарӕн нӕй. Сау, урс кӕнӕ хъулон, се ппӕт дӕр алыхуызон ӕнкъарӕнтӕ ӕвзӕрын кӕнынц адӕймагмӕ. Нывгӕнджытӕ, скульптортӕ, ӕрмдӕснытӕ иумӕ ӕрбамбырд сты ӕрвылазон равдыст «Вернисаж года-мӕ». Кӕмӕдӕр цымыдисаг кӕсы цавӕрдӕр хуыз, чидӕр та йе ргом здахы фӕлгонцтӕм. Ацы равдыст Цӕдис бацӕттӕ кӕны азӕй-азмӕ азы кӕрон. Ӕмӕ дзы равдисӕм ног куыстытӕ, фӕстаг азы кӕцы сарӕзтой нывгӕнджытӕ, уыдон. Куыд ӕрыгон нывгӕнджытӕ, афтӕ хистӕр фӕлтӕр дӕр иумӕ равдисынц сӕ аивад, сӕ курдиат ӕмӕ кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ хуыздӕр кӕнынц. Егъау ӕмбырдгонды ис, ном кӕмӕн нӕй, ахӕм нывтӕ. Уый сӕрмагондӕй аивадуарзджыты цинӕн, куыд ӕй схоной, уый сӕхӕдӕг равзардзысты. Ахӕм гӕнӕн ӕрбацӕуджытӕн балӕвар кодта мӕскуыйаг нывгӕнӕг Нина Флоря дӕр. Ис ын йӕхи стиль, импрессионизм примитивизмимӕ, ныв кӕны ӕрмӕст акрилахорӕнтӕй. Эта работа в несколько этапов была нарисована, то есть когда художник рисует, он в поиске. Вот. И когда этот поиск заканчивается, только тогда работа обретает свой облик. Вот. Эта работа рисовалась несколько недель, ну, больше месяца. Вот. И на этой работе я для себя еще не до конца поняла, кто это, но по ощущениям это могут быть и влюбленные. Мурманскӕй ӕрмдӕсны Виктория Зубицкая ӕрбацӕуджыты сцымыдис кодта гобеленӕй куыстытӕй, техникӕйӕ пайдагӕнгӕ сныв кодта Хъӕрмӕдоны ком, архайдта йыл дыууӕ мӕйы. Была очарованная местностью, горами, естественно. Совершенно не то, что в Заполярье, абсолютно другой ландшафт. И это, как видно, моя первая работа в гобелене выполненная. Это гобелен ручное качество, сделанный из чистой шерсти. Выполнено в классическом стиле. Скульптурӕ дӕр ӕнӕрхъуыдыйӕ нӕ баззад. Зӕгъӕм, фӕззӕджы фӕлгонцы вдисӕг чызг. Худы бӕсты дидинджытӕ йӕ къаба, ӕфсиртӕ, дыргътӕ, халсартӕй конд, сарӕзта йӕ Деметы Ибрагим. Мӕ куыст хуыйны фӕззӕг. Уый тыххӕй ма уалдзӕджы цы байтауӕм, уый фӕззӕджы нуртымбыл кӕнӕм. Ацы бӕркад цӕуы фылдӕр сылгоймагӕй, мӕ сылгоймаджы хуызы уый тыххӕй бавдыстон. Равдыстимӕ иумӕ цӕуы хуыздӕр куыстыты конкурс дӕр. Аргъ сын кӕнынц аивады фӕлтӕрдджын кусджытӕ. Уӕлахиздзаутӕ райсдзысты кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ ӕхцайы лӕвӕрттӕ. Мадзал ахӕсдзӕн январы кӕронмӕ. Дзӕзойты Фатимӕ, Галабаты Анна, Дудайты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ.